Ini kita lagi berada di tempat apa nggak tahu, tapi kelihatannya ini tempat gelap kulitnya ya. Kita coba shoot ke depan ya, terus jalan mencari sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bangunan kalau siang rame, tapi kalau malam kok bisa sepi kayak gini ya? Aneh. Gue juga aneh sendiri sih. Kenapa ya bangunan bisa sepi kayak gini kalau malam? Padahal siang sore sampai jam 9 masih ramai loh. Coba kita telusuri sekitaran sini ada apa ya. Kedengaran seperti ada orang jalan apa atau gimana ya, kayak ada suara orang jalan. Nah, itu suara saya atau suara lain saya kurang paham ya, tapi yang saya rasakan saya merinding di sini soalnya sendirian. Ini kita coba masuk ke dalam ya. Astagfirullahaladzim, nggak jelas. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.